Hello ripengrang, changsatai rimchaksoa ia gitalgipa angni video-na. Indakemingna na·simang sakantian namenggen ine anga chanchia. Indakemingna maini gimin video-ko ra·bachim, na·simang sakantian thumbnail-ko nikemingna ma·sigenokmo. Uni gimin da·alde anga mai video-ko ra·bachim, ian batanggimin sal somaio an·chingni terrorist mo, an·chingni A·chik matgrikrang, uamangni rank aro maidakgipa post-o, sawa maidakgipa post-ko man·achim, uandakgiparangko bang·a manderangan ma·sigijaengen mo. Uni gimin bang·gijasan ia video-ko anga tariataia aro chu·ongkuja angni video, photo-rangko tarigipa mo. Indake ong·genchimoba, ja·mano anga gimikkon chanchienga aro da·o ua manderango sing·e sing·emingna sawa maidakgipa post-ko man·achim aro sawa maidakgipa rank-o dongachim, uarangko anga ka·sin ka·sin sandienga. Sandiemingna ja·mano anga video-ko taritaigen. Da·o bateba sakrangni gitade anga man·aha mo. Uni gimin ja·mano anga taritaigen. Uni gimin ripengrang, na·simang ia video-ko niksona gita aro gital gital video-ko ma·sina gita, niksona gita na·simang channel-ko subscribe ka·e, like ka·e dakchakatbo. Unode na·simang gital gital video-ko, gital gital angni video tariatenggiparangko niksona gita man·gen mo. Uni gimin thumbnail-o niken na·simang ma·sijokmo. Aro mikkangchiba maidakgipachim aro sawa founder-ni mandechim aro sawa mai rank-ko man·achim uarangko na·simangna tariatkugen, indiba da·ode anga chu·onga gitade man·kuja, maina anga an·tangba name dakede ma·sijamo, indakesa bisongo sing·e sing·esa, jean dongengachim aro jerangan da·o tange name dongpaengachim mo, ua manderango sing·esa anga ia video-ko tariatenga mo. Jeko agangenchimode sawa maidakgipa rank-ko man·achim aro sawa maidakgipa post-ko man·achim, sawa maidakgipachim uarangko anga da·o talatna sikenga mo, mainanoba bang·a manderangan ma·sitokjamo, sawa maidakgipa rank-chim, maidakgipa rank-ko man·achim, aro sawa maidakgipachim uarangko ma·sija. Uni giminsa ia video-ko tariatenga mo. Uni gimin ripengrang, na·simang gital gital video-ko niksona gita sikenchimode, channel-ko subscribe ka·e, like ka·e, share ka·e dakchakatpachina sakantikon mol·mola. Hai da·o an·ching joljol video-ko niangna.